Дьокуускай куорат эргэ дьиэлэртэн босхолонор. Былырыын сүүстэн тахса хаарбах дьиэ көтүрүлүү буоллаҕына, быйылгы дьыллаахха 70-тан тахса дьиэни сууллара сорук турар. Маны таһынан сүрүн болҕомто көстүүнү буортулуур эргэ тутуулары аэропортан спортивнай объектарга диэри хайысханан суох оҥорорго туһуланар. Спортсменнар кэлэллэрэ биһиэхэ биэс маршрут оҥоһуллан турар. Ону таһынан оттон порттан аҕалаан бу городокка тиийэ туһунан маршрут баар. Онно барытын тупсарыыга ол үлэлэр бара тураллар. Ол курдук фасад оҥорооһуна, уулуссаны сибэккинэн киэргэтээһин, ону таһынан тас оформление киирэр буолла. Күн бүгүн үүммүт сылга номнуо 17 хаарбах дьиэ суулунна. Туймаада стадион тура турар Лермонтов уулусса мас дьиэлэрэ ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ кэлэригэр ыраастанан бүтүөхтээх. Маатаан үлэ Крупскай, Яков Потапов, Циолковскай, Кузьмин, Бестужев-Марлинскай, Богдан Чижик уонна Жорницкий уулуссаларга бара турар. Эргилиннилэр көһөрөөҥҥө билигин сокуон быһыытынан хаччы көрүлүөхтээх эбии. Ол хаччы программаҕа көрүллүбэтэх. Дьону көһөрөөһүҥҥэ үп көрүллэн турар. Ол быһыытынан итиннэ үп өттүгэр эмиэ кыһалҕалар бааллар. Сибээс ситимин кыһалҕата билигин хас да дьиэ көтүрүллэрин атахтыыр. Онуоха боппуруоһу быһаарарга кэпсэтиилэр бара тураллар диэн дьиэ-уот сыһыаналарын департамена иһитиннэрэр. Ыраастаныы программатыгар киирсибит олохтоохтор ордук Сайсары уокуругар саҥа дьиэлэннилэр. Хаарбах дьиэлэртэн дьону көһөрүү 2013-2017 аадырыстаах программанан ону кытары Азия оҕолоругар бэлэмнэнэн билигин алта уокурукка дьиэни көтүрэллэр. Ыалдьыттар кэлэллэригэр бу сирдэр барыта ыраастанан кумаҕынан тэнийиэхтэрэ. Алена Анисимова, Денис Попов, Дьокуускай, Вести.